Parlompan na tabo, anyala manobot binaru potari. Parlompan na tabo, alani neng manonton ang konami. Ibadah sa tingyon, alani liok na tua-tua. Marmula do nauli, marmula do nadenggan. Asa disude kalas miroha nami di pertandingan 10 Oktober 2020. Baik memang mah godang mula-mulai. Ya, memang. Godang mula-mula. Mau lihat mah dihamu amat kami. Langsung tidak memang mah tu godang lihat-lihati asa amat tanamat tua dewata malihat di parmulun nasida. Asa buru-buru magorang kana memet jala dilihat Tuhan ta hai mason asa to kana mangihut martaba-taba las diroha alani wedang ma godang lihat-lihati asa Maria Ria akan apa nami maupun nami di bagai setiko wedang Ya, memang.
tamu kodang lihat-lihati nunga malas ni roa sudia na konami hari-haria nasida dulon nabi basatikion Bakit terbuka? baik damang ma kodang hasatan di sana uli sana di Uli apa? kodang